Wim. E gran Yahweh, dje nòmber di e Dios den tur su dimenshon su nòmbernan. Jehová esun ta revelá, Jehová esun poderoso den bataya. Jehová awe mainta esun ku lo ta na kontròl di e situashon difísil aki. Pasobra awe mainta e tema ta E tempu difísil aki, e tormenta aki lo no dura pa semper. Awe siendo yamada na hendenan den tormenta, den tempu difísil den nan bida spiritual, emoshonal, finansieramente, den bo matrimonio. Pero bo sa ku bo ta un yu di Dios, bo sa ku tin un yamada riba bo bida. Pero e kos ta kompliká i bo ta deskurashá, desanimá. Awe si bo ke papia na abo, si bisa bo e tempu difísil aki, e Dios ku ta na kontròl, e Dios ku tur kos ta obedesé su bos, tur bientu, tur tormenta, esun poderoso den bataya, ke invitá bo bin tende su palabra, ke papia na abo meinta. Di ora e tempu apuntá yega lo mi bishitá bo. Ora e tempu apuntá yega lo mi yega. Ora e tempu apuntá yega. Lo mi libra bo. Ora e tempu a punta yega mi ta bisa tormenta ta basta. O awe ki papia na bo ta mi orashon ku awe te dia ei ki bisa ta basta. Jehová nos pas, Jehová nos sanador, Jehová we mainta, e gran Dios eterno we mainta. Den nomber di Jesucristo nos Señor. E palabra ku ta fin na prinsipio tabata Dios i ta Dios, el a enkarná bita meimei di nos. Esun ku ta bin komo ofrenda pa piká den parse medio di karni di piká, e ta ofresé su bida pa salba nos. Den nòmber dje Salbador Jesucristo nos Señor, den nòmber dje Spiritu Santu awe meinta, Dios ku nos, Dios den nos. Hesus ta bai di lo mi manda e otro Konsolador, lo ta ku bosnan, den bosnan, i lo guia boso. Awe ta mi orashon e guia bo na e sentro aki di formashon, e sentro di milagro awe meinta, kaminda Dios ti pronunsia silensio, kaminda Señor ta bisa, Ta basta bientu, ta basta olanan, ta basta ke males, e ti papia awe meinta, e ti komprende awe meinta. I Dios guia bo awe meinta pa tende su palabra. Ku seguramente lo no bolbe bek bashí den e nòmber di Hesus. Hasi diferensha, o mi Dios, awe meinta. Señor, bo a lanta mi. M'a pidi bo na mi fortalesa, awe meinta. Mi kurpa ta kibrá, pero ya mi ta sinti ku mi forsa wòrdu renobá. Aleluya! Mi ta sirbi un Dios bibu. Ayer anochi ainda buska Noendo pa remplasá mi, kisas pa papia awe. Un pañuelo sede ku mi. Drumi bo trankil, mi ta lanta bo ku fortalesa awe mainta. Sí, weeping, yoramentu por dura un anochi, pero goso ke mi awe mainta tin un rason dikon Señor tin mi pa papia un palabra awe mainta na bo. Pues abo si ta bo meinta pasando un tempu difísil, awe ki Dios bisa mi ta na kontrol. Awe ke fluister den bo orea, e situashon aki lo no dura pa semper. E sufrimentu ta kòrtiku, warda bo ta mira, pasobra mi ta bin aden, mi ta drecha situashon, mi ta bin bòltu kosnan, mi ta bin rèk mi man. Mi bo ta bula bai ariba, mi ruman. Awe no keda bou, no keda lamentá. Biba bo fe, lanta bo bin awe mainta den sala aki. Señor a lanta mi, duna mi un palabra. Oh, mi ta sinti mi forsa bin bek den e nomber di Jesus. Aleluya, Señor. Oh, mi ta laba bo presencia awe mainta, Señor, pa e cosnan grandi bo a haci. Ruman, curason awe ta nos yet un motibo bo ta aki awe mainta. Danki, Señor, bo presencia. Mira bo gloria ba, Señor. Danki Señor bo presencia awe mainta. Bo ta sintonisando awe mainta diferencia robo dial Delta FM transmitiendo frecuencia modulada di 92.7 megahertz. Bo ta escuchando awe mainta e diferencia di berdad riba bo dial. Delta FM ta transmitiendo riba frecuencia modulada di 92.7 megahertz. Bo ta siguiendo awe mainta página di Ministerio Ora di Poder, e movementu di momento. E Spiritu di Dios hasiendo kosnan maravioso. E movementu prediká di evangelio di salbashon, e poder di Dios pa salba, pa transformá, pa sana. E poder di Dios pa hasi kosnan ekselente. E poder di Dios pa salba, transformando bidanan den e bida aki i preparando hende pa eternidat. Pero e evangelio mester bai na tur tribu, lenga, pueblo, nashon, tur kaminda. Ta p'esei Dios a yam'é pa basha abou tur barera di religion, denominashon, status soshal, ekonómiko, status finansiero, status emoshonal, sin distingui background, sin distingui status edukativo. Esaki ta e movementu di momento, tur hende ta bon bini. Yahweh mei si bo tin un persona pasando un tempu difísil den kualke área di bida i bo a kansa, desesperashon a kick in, depreshon a kick in, un anshedat a kick in, falta di fe, bo a duda, bo a tira serbete den rim, bo a kibra ruman, awe si lo ke bisa bo e tempu difísil aki no ta bai dura largu. Un hende hasta ku ta sirbiendo semper, kos asina kompliká, asina difísil. Bo fe a debilitá, bo konfiansa den Dios a debilitá. Bo bisa, Mihó mi a keda kaminda mitá, mihó mi a keda den Egipto. Pa mi pabia mi muri den desierto, keda mihó mi a keda kaminda mitá. Awe Señor ke bisa bo, Mi ta na kontròl. E warwarú aki lo no dura pa semper. E tormenta aki lo dura pa semper, pasobra mi ta bai rèk man. I ta mi orashon ki ta yama awe, ku Señor bisa bo, mi ta bai move, mi ta bin aden, sea bon bini, Señor. Mi ta awe meinta tur hende bin, basha, basha bin na bòshi. Sala di movementu, Ministerio Ora di Poder awe meinta na Radio Delta. E sala ta yená, pero nos ta fòrsa lugá pa bo ainda pa bo drenta den. Si yo tin un palabra pa bo awe, no duda pa yega awe mainta. O Dios, bo presencia ta tur kos. Bo siguiendo página tambe di YouTube Ora di Poder. Of siguiendo awe mainta pa selachil punto com. Of kualke plataforma awe mainta. Felis mainta Kòrsou. Felis mainta mundu, felis mainta Aruba, Boneiru. Felis mainta Hulanda, Europa, for di Merka, for di tur kaminda kaminda ta pendiente pa e ora di poder. Bo ta den e ora di poder. I awe mainta mi ta bo sirbidó, mensahero di Señor, evangelista, ruman Aisha Licenia, ku Señor a duna un palabra pa bo awe. El a bisa mi pa papia na bo i bisa bo, E tempu difísil ku ta den aki lo no dura pa semper. E ke ekstendé su man i bisa ta basta. Mi ta hasi bo komprendé dikon e tin di permití un tempu kòrtiku di sufrimentu, doló, frustrashon ku bo no ta komprondé Dios. Ruman, awe mente riba ruta pa alkansá kosnan grandi. Riba ruta na otro banda lo lanta tormenta. E ta splika bo, e ta komprende bo dikon awe mente. Oh Dios, mi ta alabá bo awe mente. Bo bo presensia, Señor. Danki, Señor, pa kambia atmósfera. Ta bo presensia awe mente. Danki, Señor, pa trese libertat. Danki, Señor. Oh. O pa abo selebrando bo kumpleaño awe mainta of selebrando kualke aniversario, ku Dios bendishoná bo ku bida, ku salud, bendishoná bo ku abundansia, bendishoná bo tur e kosnan bon. Ku Dios multipliká tur kos, ekstendé bo teritorio, i así bo prosperá den tur área di bida. Pa bo enfermo awe mainta, pronto rekuperashon. Bo ta sirbi un Dios ku ta sana, ku ta lanta hende. Ayer anochi ainda ora mi a durmi di Señor, mi sa ku mi no a, mi riba mi pia mi por para un grip duru. Ultimo pedi Señor lanta, awe mi ke bo lanta mi Señor pasobra bo sa bo a buska su remplasante pa awe men sin por haña. Señor di pasobra mi tin un mensahe pa abo hiba na mi pueblo awe mainta. I mi sa di unda pero mi fortalesa mi a lanta fuerte awe mainta. No sa ok. Ku Dios lanta bo tambe awe mainta su man sanador por ta riba bo. Su man sanador lanta bo kura bo awe mainta ta mi orashon. I mi ta konfia Dios ku awe den e sala aki tambe Dios bo bisa fin na bo sufrimentu, tjuen ku malesa awe bin. Bo ta sa kiko Dios ta bai hasi. Dios bai revelá algu na bo awe mainta. Bin. Oh, Dios bendiciona su presencia awe mainta. Danki bo presencia, Señor, awe mei di nos. Abo si enfermedad incurabel of terminal, ta mi oracion ku e Dios. Ku por hasi diferensha ku tin ultimo palabra papia na bo bida. Pero kòrda awe mente el a bisa nos tambe ku e ta e resurekshon i e ta e bida. Esun ku kere den dje, anke morto bin nos lo biba atrobe. So un dia nos tur lo bai, algun yòn, algun hóben, algun edat meimei, algun hopi grandi, pero nos tur lo bai. Ku malesa, sin malesa, den aksidente, den kanser, nos ta ba den e graf ku preshon, ku suku. Ku atake, ku nira ka faya, enfin diferente kos. Pero nos lo lanta den kurpanan inkoruptibel ora esun ku a triunfá riba morto eterno. Esun ku a triunfá riba graf i fièrnu bolbe buska su yunan. Dios bendishoná bo awe mainta. Duna bo di su pas, aliviá bo dolónan riba tur kos, duna bo seguridat ku bo ta su yu. Awe pues ta pasando un tempu difísil awe den kualkier tormenta awe mainta. Pasando un tempu difísil den bo relashon ku Dios, e kos ta kompliká. Bo ta deskurashá, desanimá. Debilidat por a bashá bo abou òf hende a hasi bo deskurashá. O e tempu ta kompliká, bo a pèrdè bo goso, bo a pèrdè bo soñonan. Bueno, kawèmente bo matrimonio tene sumamente kompliká. Un tersero a drenta, enfin, problema, konfushon. Bueno ku òf den bo relashon di pareha. Un hende ku finansieramente, ekonómikamente kos ta kompletamente kompliká, bo tene hopi duru, lágrima tras di lágrima. Un persona ku emoshonalmente bo kurason a kibrá puntrando Dios te ki dia, kuantu tempu mas. Awe bini hendenan den situashon difísil, den tormenta. Den sklavitud, den un situashon bisa, Señor, mi no ke mas, kuantu tempu mas? Awe ke papia ku palabra di enkurashamentu na bo. Awe ke bisa bo, e tempu difisil aki lo no dura pa semper. Ke papia na bo awe meit. E ke ministrá na bo, e ke bisa bo, mi ta na kontrol, mi ruman. E momento ta yega di bisa, Ta basta, yama riba mi, bin awe, bin yama riba mi. Lo mi lanta i reprende e bientunan, lo mi drecha e situashon, pero bo tin di konfia, bo tin di kere. Bo sa di kon tiki kos ta pasa, nos falta fe. Den pasado, ora hende a tende ku Hesus t'ei, Hesus ta aya, anto kaminda ta kos ta sosode nan tabata bai. Pero awe nos falta fe. E fe ku ta bisa bo lanta. Ora Bartimeo a tende ku Hesus ta pasa, ora disipelnan a mira ku e olanan aki nos no por mas kuné, nan a kòrda ku Hesus ta den e barku, nan a bai kaminda e ta, Señor, un ta duel bo? Si awe mainta bo tambe, e lepro, ora nan tende ku Hesus ta pasa, nan di, Hesus di Nazaret. O, ora Bartimeo, ora e muher a tende ku Hesus ta, e di laga mi lanta bai. Ora e hòmber bai Siloam, wak tin un blessing adishonal ora bo sali bai buska Señor kaminda e ta. Awe mi e ke papia silensio den bo bida. A ke papia pas den bo bida. E ke papia viktoria den bo bida. E ke papia kosnan bon den bo bida. E ke papia éksito, e ke papia kosnan ekselente, e ke deklará, pero bin kaminda e ta awe mainta laga Señor papia na bo ruman. I mi a bisa bo, mi a bisa Señor, lanta mi, si bo ke mi papia na bo pueblo, lanta mi ku vigor awe mainta, i ata mi ki yen yen di vigor, mi sa mes ku mi ta ta malu mas. Pasobra e tin un mensahe pa su pueblo awe mainta, ruman, abo lanta bo bin awe. Abo deskurashá puntrando Dios, Te ki dia e situashon difísil aki? Te ki dia e prueba aki, Señor? Te ki dia e kandela aki, Señor? Te ki dia e mal tempu ki, Señor? Te ki dia e fòrnu ki, Señor? Te ki dia, o Dios? Awe e tin un palabra pa bo. E di ora e tempu stipulá yega, mi ta bishitá bo. I awe ke bishitá den nòmber di Hesus. Ke bo spera awe meinta? Un invitashon kordial pues pa bo ta presente den servisio sumamente bendishoná ke abrí pa tur hende un bia mas. Djis a keda kuminsando dies ora en punto ku alabansa. Mi ta pone numbernan di orashon awe meinta abo ku no difísil. Abo bisa Señor mi no por mas. Abo den un biento no kontrario. Bo ta primí di tur banda. Bo ta kansa i kargá, bo no sa mas. Aos ku mi papia na bo tambe, anto ki bisa bo awe meinta bin. Pero mi ta na bo e number di telefòn awe meinta, tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Mi a mete na awe meinta e aperitivo, mi ta usa dos versiculo awe meinta. O Dios awe meinta, Señor, danki pa bo presencia meimei di nos, danki bo ta nos Dios. Thank you Lord that you're my God. My God, my God, what a good God we serve. Ki bon Dios nos ta sirbi, bo t'ei meimei di nos, Señor. Awe mei no duda pa yama tur person cu awe mi ta lesando awe meinta for dje buki di. Un tekst favorito di masha hopi hende, pero den un konteksto awemente di ku we worship you God. Un tekst favorito di hopi hende? Yes. Awe tema ta e sufrimentu aki, e tempu dificil aki lo no dura pa semper. E prueba aki, e tormenta aki, e waru-waru aki. Situashon ku ta kousando bo doló, tristresa, miedu, ansiedat, strès. E situashon ku kousando bo lágrima aki, kousando bo gritando desesperashon, Señor ta ki dia? Awe Señor ke bisa bo e no ta bai dura pa semper. Ma si ta bo ta si tabata den situashon awe mainta. Bo a kuminsá sklama na Señor den dos omenan di orashon, tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 sinkuenta. Nos ta den e buki di Jeremias 29, versíkulo dies. Un tèks masha gustá di hopi hende. Pasobra asina Señor ta bisa. Despues ku 70 aña wòrdu kumplí pa Babilonia, Señor tin un tempu stipulá pa tur kos. E di mas stipulá 70 aña di Babilonia. E pueblo di Dios establesé den e tera primintí. Despues di 40 aña di desierto, tambe Señor ta stipulá un tempu nan ta drenta e tera primintí. Ma debí na falta di fe, deskonfiansa, nan ta bèk den Babilonia, den un lugá di sufrimentu, un lugá di tristesa. Ken tin hopi tempu den lugá di sufrimentu? Un lugá di puntra, Señor, te ki dia? Kaminda bo no tin libertat. Un lugá di rechaso. Un lugá di kosnan humiyante. Un lugá di palabranan duru pa kibra bo. Un lugá kaminda no tin goso, ni pas, ni alegria. Un lugá kaminda kosnan ta skars. Un lugá ku bo ta di sobreviviendo. Un lugá kaminda bo bo no ta ok. Un lugá kompliká. Bo ta pone Dios, Señor, te ki dia ku ken mi ta papia awe mainta? Un hende primí di tur banda bo ta sinti bo ta wòrdu plechá. Un hende ku no ta mira kon mi por sali den un situashon finansiero ekonomiko sin salida, bo ta kai den desesperashon, den depreshon. Wena wena mene nunka bo no a mira asina aki, ma bo ta un yu di Dios, bo ta pasobra bo ta e pueblo di Dios. Sí, den Babilonia, pero un yu di Dios, un kreyente, un ku ta stima Dios. Ku ken mi ta prende wena mente? Un hende ku kosnan a bòltu den bo bida, kosnan ku ta avansá, ma kosnan a paralisá den bo bida. Ata bo den Babilonia, ata bo den lugá kaminda tur ku trabou duru ku no ta duna rekompensa, un lugá di mala suerte bo kier mei meinta, un lugá di depreshon, un lugá di yora, un lugá di puntra Dios, Ki dia, o Dios? Ku ken mi ta papia awe meinta, Señor? Di ora e tempu stipulá yega, i ta mi orashon ku awe ta e dia ei, si bo bisa bo ta komprende dikon mi a permití e tempu ei. E di ora tempu stipulá yega, lo mi kumpli. O, awe mainta, bo ta e Dios ku ta na kontrol. E tempu ashi awe mainta, e Dios na kontrol. E situashon difísil aki lo no dura pa semper, so Dios ta na kontrol. E di ora e tempu ku ama stipulá yega, oke, lo mi kumpli ku loke mi a primintí bo. By the way, m'a bisa bo ban n'e otro banda. M'a bisa bo mi ta establesé bo n'e tera primintí. Pero mi tabata sa ta nesesario pa un tempu kòrtiku bo pasa den Babilonia òf den desierto. Oh, tin un tempu stipulá. Awe ainda pasobra mi ta trese bo bèk. Oh, mi ta bai lanta bo bèk, awe ainda su palabra. Mi ta saka bo for loke bo ta den. Oh, e su palabra ta mente, mi ta trese bo bek na e lugar di bendishon. Mi ta hiba bo n'e otro banda. Mi ta bai seka bo lagrimanan. Mi ta bai duna bo e tera di lechi di abundansia, loke bo a priminti bo. Mi ta bai duna bo bek loke wòrdu hòrtá fo'i bo. Oh, mi ta duna bo bek loke tira kochi a kome, loke bichi a devorá, o loke hende kita fo'i bo. Mi ta bai duna bo bek te palabra di Dios awe mente. Bin tende Dios su palabra, ti pronunsi'é den bo bida awe mainta. Pa falta di fe un hende lo no mira e man di Dios awe. Ruman, ta un lugá kaminda milager ta tumando lugá. Tin un movementu di Dios den lugá aki awe. Ken ku yega ta sintié? I awe mes si bo ta e persona aki den un tempu difisil, bin tende Señor papia na bo. E ta bai lanta bo awe di ora e tempu stipulá lo bai yega. Di pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, tende Señor ta bisa bo awe mainta. E di e plannan ta pa pas i no pa kalamidat. Awor tin hende awe mainta bo ta bisa, Señor, si, bo plannan ta pas, ke mi anki bo ta den den e tormenta, bo ta den un situashon difisil, bientu ta kontrario, ruman, ola ta suplando ku den barkashon, barku ta riba abou, awa ta yena na bo bota awe mainta, ke bisa bo, Señor ta bisa bo awe mainta, mi plan no ta pa bo destrukshon, p'esei bo ta primi di tur banda, pero bo no ta keda plechá. Bo no ta mira salí, pero no desespera, su salida ta bin. Bo ta tumba abou, pero no kibra, pasobra bo no ta destruí. O Dios, awe mainta, danki bo ta e Dios ta control, o Dios. Ku ningun tormento por supla, ora bo reprende nan, nan ta tende, ora bo raise bo man, nan ta obedece bo bos awe mainta. E di lo mi trece bo bek. Pasobra mi plannan pa bo ta pas, prosperidat. Mi plannan pa bo tin un bida trankil i yená ku goso, un bida abundante. Enemigu mi por hòrta, mata i destruí. Algu lo mi permitié pa un ratu, ma tin mi bisa, Señor, mi ta bisa ta te aki bo yega, ta basta kita bo man awor. I ora Dios ordené kita su man, bisa, Fuera! E tin di bai. Awe si ki papia bisa, awe ki bisa den bo bida, e tempu difisil aki no ta bai dura pa semper. Plana pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i duna boso un speransa. E di mi tin un futuro i speransa pa bo. Abo den desesperashon. Abo ku no ta mir'é mas. Abo ke warwaru ku den bo pensa ta despecha ku ta morto. Abo ku sa despecha ku bo mira ta destrukshon. Abo Señor ke bisa bo, Mi ta bini na bo un futuro i mi tin speransa pa bo, so mi ta na kontrol. Mi ta na kontrol. E setenta aña ta mi ta na kontrol. Den e tormento ku mi ta na kontrol. Den e warwarú mi ta na kontrol. Den e horkan aki mi ta na control. Den e orkan emoshonal aki ainda mi tin e ultimo palabra. Den e orkan finansiero aki tambe tin e ultimo palabra. Si mi bisa ta basta, ta basta. E di den si paso bo ta mi yu, di mi bo ta. Ora pasa dor dje awanan lo mi ta ku bo. Dor di kandela lo mi ta ku bo. Lo mi ta ku bo, so mi ta na kontrol. Oh, danki Señor, bo presencia bo meita. E ora ta bisa asina aki, Señor ta bisa e ora ei, pasobra E plannan, mi sa e plannan ku mi tin pa boso. Awe Dios sa su plan pa bo. Kisas abo mes no ta mir'é. Kisas tur lus a paga serka bo. Serka bo awe mente bo no ta mira salida mas. Desesperashon a drenta aden. Depreshon a drenta aden. Anshedat a drenta aden. Negativismo a drenta aden. Ya bo no ta mir'é mas. Pero awe Dios ku bisa bo, Ami si sa e plannan ku mi tin pa bo. I awe mende ke revelá su mes na bo. P'esei mi invitá bo bin, pasobra bo mes, abo ku no ta mir'é mas. Bo mes no tin niun plan mas. Bo no tin un solushon mas pa e sirkunstansia. Bin laga Dios revelá Su plannan na bo. Mi a bisa bo mi ta enfermo ayer anochi pensando ku siguramente awe mente mi no por lanta pa prediká. Ma Señor a lanta mi yen di vigor awe mente pasobra tin un palabra pa bo. Awe mi invitá bo bin, mi ruman. Abo bin. Si nunka bo no a bin promé, pero esaki ta bo realidat. Kisas bo mes mira tur bo plan ta pèrdí. Bo plannan a bin abou. Bo soñonan a bin abou. Bo mundu a bin abou. Bo trankilidat a bin abou. Bo relashon ku Dios a bin te na suela. Bo mundu a basha abou den otro. Bo speransa, bo relashon di pareha, un diagnóstiko a basha bo salud abou, algu a basha bo yunan abou. Awe ser ke bisa i bo mes no ta mira niun, bo no tin kontesta. Awe ser ke bisa bo, ami sa e plan pa duna boso un futuro i speransa. Anto skucha esaki, Anto boso lo sklama na mi. Yahweh mei di bin sklama na dje. I bin hasi orashon na mi. I lo boso bin hasi orashon. P'esei mi ta invitá bo, abo ruman, bin hasi orashon. Bin sklama. Awe bo invitashon bo bin awe. Si hopi bia bo a tende bo tin gana di bin awe, tuma e stap di fe. Esei ta fe. Fe ora Dios papia bo ta lanta bai. Ora e hòmber ei a bai Siloam, ora e muher ei el a tene el a bai serka Hesus, ora Bartimeo a lanta bai, ora Zakeo a lanta bai, tin un blessing grandi den lanta bai, esei ta fe. Ora Abraham a sali su tera, p'esei Dios a mi tata di fe, o el a hasi. No ta kuende papia, no kere, no ta disi un palabra bashí, kere ta un akshon. Fe sin obra ta morto, palabra di Dios ta bisa. Anto boso lo bin sklama na mi, bin sklama awe meinta. Ok, i lo bin hasi orashon na mi, i lo mi skucha boso. I boso lo buska mi, i boso lo haña mi. Ora bo buska mi di henter bo kurason, no laga nada stroba bo e mente, ni un pensamentu, mi ta reprende tur kos lo stroba bo e mente. Ora ruman drenta bo outo direkshon kaya ku nan kan winkla bo e mente. Di lo mi skucha boso ora boso mi di henter bo kurason. Lo mi laga boso haña mi. Mi ta papia ku bo. Awe ta sa ku mi ta un Dios bibu. Bo ta sa ku mi ta na kontrol dje bientunan, na kontrol dje olanan, na kontrol di tur hende por a bisa, Niun flecha formá kontra bo lo prosperá, pasobra mi ta bo Dios. Señor deklará, Lo mi tresé bo bèk, mi ta bai lantá bo for di koutiverio ora e tempu yega. Lo mi rekohé bo, bo pida pidanan for e kaminda a mandá bo, i lo mi tresé bo bèk, mi ta bai restourá bo. Tur e na wèrki awe mainta, bo na un vas ka kibra, mi di bai na kas di alfarero, pasobra mi tin formá bo un biaha mas. E di ora e tempu yega mi di trese bo bek. Oh, mi ta na control. Oh, Dios bendiciona bo obviamente. Bin haci oracion. Pero pa e grupo chikito cu obviamente kisas no por yega. Por eso Señor ta mi. Señor, di berdad, awe meinto Dios. E tempo ta dificil, Señor. Awe mi ta primi di tur bando, Dios. Mi no ta mira salida. Pero awe, o Dios, extende bo man. Calma e tormenta aki, o Dios. Revelá mi e plano ku bo tin, o Dios. Intervendí i saká mi for di e desierto aki, o Dios. Abo di persona awe meinta. Bisa, Señor, ta mi, o Dios. Ta mi ta primi di tur banda. Ta mi no ta mira salida, o Dios. Ta mi awe meinta sta kibrá, o Dios. Ta mi ta abatí, o Señor. Ta mi, o Dios. Si bo ta e persona awe meinta, manera tekst bisa, Señor, ta bo ta e pueblo ei, i bo sklama na mi. I di, M'a mira bo aflikshon, m'a mira bo sufrimentu, m'a tende di bo, m'a tende bo sklamashon. Yama awe meinta number tres bia ocho, sero un binti òf ocho seis seis binti un sinkuenta. Bo bisa, Señor ta mi. Señor, bo bisa awe mente e e tempu stipulá a yega, Señor. Ta tempu bo seka mi lágrimanan. Ora e tempu yega, o Dios, bo a bisa den bo palabra awe mente. Ora e tempu apuntá yega, lo bo trese mi bèk. Trese mi bèk, o Dios. Lanta mi, o Dios. E tempu ku mi no por soportá mas. Mi ta primi di tur banda, o Dios. Mi ta duba ke pero e tempu pa mi lanta a yega. Ta mi orashon. Si bo ta e persona realmente no duda pa yama mi ruman. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Bo ta preparando pa nos kuminsá. Bo ta yegando kaba na e sala di maravia realmente. P'esei segun bo ta skucha un bia mi ta ripití. Bo tin di prepará i skucha, si no bo ta pèrdè parti importante di alabansa. Kami nos a mira hopi hende haña nan liberashon. Segun nos ta alabansa ta subi Dios ta bira bendishoná su pueblo. Prepará pa bo teme mente, ruman. No laga ningun prehuisio stroba bo. No laga nada stroba bo di yega. Abo ku ta n'e difísil, abo ke bisa bo, e tempu difísil aki. E tempu kompliká aki di lágrima, di sufrimentu di Babilonia, e tempu aki di humiashon, e tempu aki di yoramentu, di sklamashon, lo no dura pa semper. Ora e tempu si lo bi kumpli, pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa bo. Mi plannan pa bo ta pas. Awor Señor, kumpli bo plannan pa mi, Señor. Tin hende awe mei ta Señor ku bisa, Señor, kumpli bo plannan pa mi, Señor. Saka mi dje lugá aki, Señor. Saka mi dje Babilonia aki. Saka mi dje desierto aki, Señor. Saka mi dje Egipto aki awe meinta, Señor. Saka mi, Señor, mi no por mas aki den, Señor. Saka mi dje fòrnu aki, o Dios. O, saka mi dje tormenta aki, o Dios. Saka mi dje konfushon aki, Señor. Saka mi dje pos aki, o Dios. O, saka mi, Señor, di e pos di depreshon, di soledat aki, Señor. Saka mi dje pos emoshonal aki, o Dios. Saka mi dje pos spiritual aki, o Dios. Saka mi, o Dios. Entonces, Señor, libra mi awe-mento, o Dios. Saka mi dje lugá aki. Bo a priminti mi ora e tempu apuntá yega, lo bo trese mi bèk. Trese mi bèk, lanta mi bèk, o Dios. Duna mi forsa renobá, laga mi bula bai ariba manera águila, o Dios. Si bo ta e persona awe-menta, yama e numbernan tres bia o bisa, Señor, saka mi. E ke tende bo sklamashon awe meinta, tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Laga mi ku un blachi awe meinta pa mi tuma dis un par di nòmber ku no ta logra drenta bo TC. Abo ku bisa, Señor, Señor, e tempu a yega i mi no por mas, saka mi for dje lugá aki, o Dios. Kalma e tormenta aki, o Dios. Abo ku yama e number ocho, tuma nota di dje, ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta, bisa, Señor, ta mi. Ku e tempu stipulá yama awe, Señor. Bo a bisa e tormento lo, e mal tempu lo dura pa semper. Pero awe, Señor, Bo sa e plan ku tin pa mi, o Dios. Saka mi dje situashon aki. Yama e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Mi ta tuma dis algun number live i sa, Señor, mi tende mi sklamashon. Señor, saka mi. Ruman bon dia. Esei aki bro. Ocho un bia mas ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Mi tuma algun. Si Señor mi trese mi bek. Lanta mi bek o Dios. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia Dòkter. Bon dia mi ruman. Mi tambe ta pidi Dios a cambia cu mi yunan for di e situacion cu nos ta den aki Señor. Cuanto bo nomber ruman? Claudette. Oh Señor, mi ainda scucha Claudette. Mi yama su pa yama mi ocho seis nuebe bintiun si no duda pa yama mi ainda ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. E ruman lo scucha bo hasi oracion cu bo mente le tende bo sclamacion. I mi sa cu Señor ta cla pa saca hende awe mainta. Di e tempo aki no ta bay dura pa semper ruman. Bon dia feliz mainta. Bon dia Pastor Ruijsen. Bon dia mi ruman. Mi ta pidi Señor duna e famia di mi forsa pa carga e perdida di mi ruman homber cu nos tumba riba ultimo lugar djaluna atardi anto vooral pa duna su casa e forsa ke por carga e perdida di mi ruman homber. Dios na fortalesa awe mainta mi ruman. Sabe ku Dios ta na kontrol su sirkunstansia. Ke situashon difísil ei no dura pa semper. Ke mas? Ocho seis mi bisa, Señor, e di mi sa e plan mi tin pa bo. Kisas bo mes no mira niun plan mas. Situashon asina kompliká te bo no ta mira nada mas. Pero mi bisa, Señor, abo sa e plan ku bo tin pa mi. Abo sa tur kos, o Dios. Saka mi, o Dios, di Egipto ki, saka mi dje Babilonia ki, o Dios. Yama mi rapidamente, mi ta tuma di tres number mas na tres bia ocho sero dos sero sero live of tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. Pero si ku yama obviamente numbernan off air tres bia ocho sero un binti i partikularmente tambe ocho seis nuebe. E ruman tin un palabra pa bo obviamente enkurashá bo. Abo ta cansá i cargá. Abo bisa, Señor, eu te, ora e tempo apuntá yega lo bo sacá mi, o Dios. Ora e tempo stipulá yega sacá mi, o Dios. Ora e tempo apuntá yega librá mi, o Dios. Tres bia ocho, sero dos, sero sero live djis un ratica pa algun persona bisa, bisa biba obviamente Señor ta mi. O Dios! Ora e tempu yega, Señor, saca mi, libra mi. E sufrimento aki tempu di fin no dura pa semper, ruman. Bon dia, felis meinta. Si, tres bia ocho, sero un bint, no, tres bia ocho, sero dos, sero sero, of tres bia ocho, sero un sinkuenta, si un number na live awe meinta. Yes. Hello, bon dia. Bon dia, pastor. Mi ta pidi pastor pa oracion pa mi saca mi. Di kosta ku mi ta yama e den. Konta e nomber ruman. Maria. Señor Maria ke bisa bo Señor bo sa den ki mi ta awe mainta. Maria awe ke bisa bo sa ku Señor lo no permiti e situacion aki largu. Dios bendiciona bo tambe awe mainta. Ken mas? Ken mas awe mainta? Señor yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. I tambe tres bia ocho sero un 20. You're in this place, God. Nos adorá i nos ta bendishoná bo nòmber, Señor. Bo ta sumamente bendishoná, bo Si bo por, ruman. Tur ku por si boso por yega awe mi ta sumamente bendishoná. Bon dia mi ruman. Feliz mi trabayo ser. Ok, duna un ratica asina aki mi ruman. Bless the Lord, oh my soul. Hallelujah. Bless the Lord, oh. Welcome this great worshiper by the name of Jekalyn Carr. Against my will, do it, Lord. Do it, Lord. Así es, Señor. Do it, Lord. Hello, bon dia. Against my Hello, bon dia. Sí, yama number 869 e yama intenso be mainta. Señor, sacami. E tempo lo dura pa semper, primi di turbante pero no plecha. Tumbabo pero no destruí. Abo puntrando Dios te ki dia di matende bo sclamacion. Y tambe oracion ki dia yama awe. P'esei di si boso tende mi bos awe no hasi bo kurason duru. I di bin hasi orashon na mi, bin sklama na mi, i lo mi skucha boso. Bini awe meinta. Dios bendishoná bo, Joyce. Dios un Dios bibu. Dios un Dios real awe meinta. Dios bendishoná bo si pasa p'e sala awe meinta. Mi ta motivá bo yama e dos, no duda pa yama awe meinta, ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Yama e dos number awe meinta. Dios, oh Señor, do your will. Do it, Lord. Así es, Señor. Nos tin mester di bo, Señor. It's gonna be release of power in this place today. Yes, God. Oh, do it, Lord. Así es, Señor. Dios bendiciona bo awe meinta. Mi ta pasa p'e sala awe meinta. Mi tur cos a bin cuminsa. Bin tempran bo join alabansa awe meinta, ruman. Dios a ta bon cu su yunan, bon cu su pueblo. Dios bendiciona bo. Meinta ocho sei a bisa Señor ta mi saca mi di asunto ki Señor. Rek bo man calma e bientonan o Dios. Cumpli bo promesa na mi. Mi ta tumba abao pero no destrui Señor. Dame bo palabra awe mente Señor. Nos a pasa p'e sala awe mente sperando bo na caminda yega liye. Pa e palabra di Dios surti efecto marca den bo bida awe mente den nomber di Jesus. Besnan ku no por yega un bia mas, ocho seis nuebe 21 50 i tres bia ocho sero un 20. when you tell him yes. You're blessed when you tell him yes. You want to lift up your voice and tell the Lord.